የኢኮኖሚ ዋልታ ቡና ቡና የገቢ ምንጫችን ቡና ቡና የእድገታችን ገንቢ ቡና ቡና አውታር ነው ቡናችን ቡና ቡና የኢኮኖሚ ዋልታ ቡና ቡና የገቢ ምንጫችን ቡና ቡና warra hedduu ta'e sagalee tokkoon akka nam tokkotti faarsuun sammuu dhalootaa keessatti hafe sagalee golee Itoophiyaa hundatti dhaga'amee sammuu dhalootaa keessatti bocamee hirribaa dhaloota dammaqsu bakka argama bunaa kooffee arabikaa Jimma Abbaa Jifaarii faaruun bunnaa bunnaa jedhu dhaga'ame seenaa dhalootaa dhalootatti darbu ta'uun galmaa'ee seenaan katabame warri kaleessa bunni dinagdeef galii biyyaa akka guddisu raagaa turan qulqullinniif oomishnii bunaa akka guddatuuf gurmuun sagalee kiiloo kaleessa har'a lafa dhaloota isaanii magaalaa Jimmaa jiraatu. ቡና ቡና የገቢ ምንጫችን ቡና ቡና የእድገታችን ገንቢ ቡና ቡና አውታር ነው ቡናችን ቡና ቡና የኢኮኖሚ ዋልታ ቡና ቡና የገቢ ምንጫችን ቡና ቡና የእድገታችን ገንቢ ቡና ቡና አውታር ነው ቡናችን ቡና ቡና gurmuu guddattoota muuziqaa Jimmaan bara 1970 faaruun bunnaa bunnaa jedhu bahuun dhaloota bira ga'e gurmuun guddattoota kaleessaa ga'eessonni har'aa Dammallaa Igzaachoo Soofiyaa Ibraahim Adaanech Mokonniniif Innaannuu Xilawuun warra sagalee kiilolee dhaggeeffatamaa turanii ቡድኑ ሲቋቋም 15 ሴትና 15 ወንድ ነበረ ጋሬን ኩን የሮ እንዳይ ዲራ 15 ፊ ኢጆሌ ሸመራኒ 15 ቱሬ ወቅቲን ሱን የሮ አብዮቲ ዮካን ወራክሳ ቱሬ ጋሬን ኪነቲ ዳይመኒ ደርገጎታ እንዲፈሙን አዋሰ ደመክሱ ከንደንዳን ዲነግዴ ፊ አዋሱማ ኬሰቲ ኤርጋወን ዱ ኦጀቻ ቱሬም ፋሩወን የሮ ሰና ኬሳ ቡና ቡና ከንጀዱ ከኑቲቲን ቤከምኒዳ በተለያዩ ማህበራዊ ጉዳዮች ላይ እንዘምራለን ከዛ ውስጥ አንዱ dhimmoota hawaasummaa hedduu irratti faaruu faarsineetu turre faaruun bunnaa bunnaa jedhu baay'ee jaallatamaadha bakkee oomishni bunaa itti argamu hunda deemuun faaruu kana faarsineerra nuti carra qabeeyyiidha har'a geenyee hojii kana yemmuu ilaalu ልጆችም ስለነበርን በልጅነት እድሜ ስለሆነ የዘመርነው yerocha ijoollee turre yaadannoo gaarii qabna har'as sagaleen keenya hin jijjiiramne naannolee hedduu deemuun hojjenneerra gurmuu ijoollee shamarranii 15 fi dhiira 15 faaruun bunnaa bunnaa jedhu dhaloota bira kan ga'e ta'uu ibsu በቡና ቡና በጣም እንታወቃለን የቀበሌውን ህዝብ faaruu bunnaa bunnaa jedhuun beekamneerra dagatamnee turros dhiheenya karaa bulchiinsa magaalaa Jimmaa fi godina Jimmaan sochii gaariitu jira hojiin hojjetan har'a seenaa ta'uu isaatti gammachuu qabaachuu simu ቡና ቡና የሚለው መዝሙር በጣም ትልቅ የሆነ መልእክት ያዘለ ነው ፋሩ ቡና ቡና ጀዱ ኤርጋ ጉዳ ኦፍ ኬሳ ቀባ የሮ ሰነስቴ አማ ቡኒ መደ ዲነግዴ ጉዳ ኢትዮጵያቲም አዋስኒ ቁልቁሊና ቡና ኤጉን ጋሊጋሪ አከራ አርገቱፍስ ሶቺ ጭማ ታሲፋሚዳ የኢኮኖሚ ዋልታ ቡና ቡና የገቢ ምንጫችን ቡና ቡና የእድገታችን ገንቢ ቡና ቡና አውታር ነው ቡናችን ቡና